Алирза Саидов, «Зи лезги чӀал». Чилин юкьвай вацӀ авай кӀам финалди, рикӀин къеняй ивидин дам финалди, халкь кьве патал кьатӀ жедач, рикӀ кьве патахъ пад жедач, саз яз жедач чиминалди, гъам хуьналди. Лезги мектеб, Эминан сес авачир, лезги аял, дидедин мез авачир, валлагь, чӀуру тегьер я дидед чилиз тфу гудай лезгияр, дустунизни агъу гудай лезгияр. Зи ватандихъ хайид туш, я зи халкьдихъ вийид туш. Чаз машгьур я кьел фу гудай лезгияр. Агъа Сейиб, гьи чӀал ви тур къалханди гъидайла эл шагь набатдал, чал гъандал. Зи лезги чӀал, зи гъвечӀи ва лезги чӀал. ЧӀал раб яни, вучиз квахьна фирай ам, мечеть яни, вучиз чна кьирай ам? Вахт атанва рахадай, кьад хьайи сив аквадай. ЧӀал инсан я, чӀал инсан я, къуй лезгийри хуьрай ам.